Hello, bayapsong, jotono sari kaham. Bahai tongbai, uansugo norok jotono kaham no tongbai nai nai. Bayapsong, tini o video swnamani khe chini bubagrano se chwng poila hambai ma rwo. Tamni bagwi hambai ma rw hinkhe chwng nugwi mankha, Supreme Court ni simi notification okhorwi phaimani je bwskang September 4 tarik jora time je VC election ma khlainai. Aboni notification okhorwi phaikha. Tini abo kwlaisa khe da phaikha na. Chwng sawi mano Tripura o 5 tei 6 bosor chini VC election khlaijakya. VC election khlaijakya mane no chini para amchaio tongnai Tiprasa rokni kaham hamya khlainani kuno option kwrwi. Ponchayat ni through tei nwng mungsa samung rina phano kuno option kwrwi. Khoroksa borokni bagwi kaham khlainani phano kuno option kwrwi. Actually, para kwthwi hinwi mano. Yak kocho parani. O village ni yakung kocho. Ponchayat election khlaikha hinkhe chwng kwbangma subida, kwbangma samung chwng public no chwng riwi mano. Chwng public ni bagwi kaham kaisa step nawi mano. Ponchayat election abo must be nango. Phiya ba o election khairiya mang, khairiya mang, tini khana mahai, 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 mahai mang, 5-6 bosor lai thangkha. Actually, borokni plan khai abo ta khasi khailiya, amo hai se. Khasi khailiya. Naidi bwskango 26 o ADC election wngnai. 28 o teisa Bidhan Sabha wngnai. O vote rok se sampai phaibai khe tebo wngya mang, wngya mang, ta o sujora. Tini ekmatro bubagrani uansukmung naidi, busuk kutuk uansukmung. Je bubagra chwng para tongnai, amchaio tongnai, chini public ni bagwi, chwng hai borok ni bagwi bini uansukmung busuk kotor naidi. Bo o matter no Supreme Court o twlangwi case khlaikha, thungkha, fight khaikha, fight khaimani yagulo tini finally result mankha. Hingke chwng bahai khe bubagrano hambai riya ma tongnai. Hambai riyawi bahai khe tongmannai bubagrano. Belai khe hambai hai se. Bukhuk bai sawi maya chwng. Sabai maya bahai khe hambai rinai bubagrano. Tini abo wngkha thing bubagrani chwng public ni bagwi kaham uansukmani. Tini Tripura o politics bodol kwbangma tongo. CPIM tongo, Congress tongo, IPFT tongo, BJP tongo, teibo tongo bole na. Phiya ba kebono VC election no twiwi norok chirikmani, kok samani norok khada khanakha. Tini aswkno borok public ni bagwi kaham khlainani hinwi uansugwi tongkha hinkhe, tini se VC election no tini tamungwi khaidi hinwi khorang tisaya kebo. O borokni uansukmungo no nugwi tongo je kaham sabo, hamya sabo. Jodi nwng public ni bagwi kaham ni bagwi uansukha hinkhe nwng tini ponchayat election khlainani abono twiwi chirikhok laikha. Tini nwng Tiprasa ni aswkno kaham naio hinwi mic o khe bason rio hinkhe tini o ponchayat election no twiwi tini norok saka o chap rikhamu. Tini se bubagra khaimani hai. Kintu kebo khaiya. Phiya tabuk tei kaisa bayapsong, tabuk chwng tei kaisa new kwtal borokni tongmung nuknai. O je kebengnai rok, nini CPIM wngthung, Congress wngthung, IPFT wngthung, BJP wngthung. Borokno tabuk khai tamo wngnai, VC election o bachanani bagwi candidate seklainai, lupa lupa kha nukjaklainai, lupa lupa kha public no thokainani chai tongnai. Je parani borok bai kok saya, o borok bai bo kok sana chengnai. Kok salainai, bini family no chwng bai bwksa nahar mankha hinkhe chwng jitina chance tongo. Bono se candidate rinani, ang se rinani, abo je kebengnai rokno tabuk khai lupa lupa kha nukjaklainai. Nai nai di norok nuknai. Karon borokni bwkhao kaisa kirimani bo tongo. Tiprasa rok agini Tiprasa kwrwi khe tabuk. Borok bo kaham khe saimankha hai se. Ang je kebengnai rokno to borokno ang Tiprasa hinya. Borok Tiprasani future no se kebengnai hinkhe borokno chwng Tiprasa hinwi phaida kwrwi. Borok kirimani bo tongo. Je chwng jiti da mano. Jitinani sombobona to aswk nuhurya tabukni Tiprasa rok bai, tabukni generation ni Tiprasa rok bai. Tabuk cherai cherai phano ang agibo sao, chwng hai borokno cherai no ma hinai. Chwng hai cherai rokni bo tabuk uansukmung kisa juda hai se. Kaham hamya bobo chwng hai cherairokbo chwng romboi sinina rwngkha. Abo kaham, abo hamya. Chwng hai cherairokno bo sohoj babe thokainani aswk sujuk manglak tabuk, chance manglak. Para amchaio kwbangma lekha pora khlaiwi pok pok khlaijak tongo. O bororok o netarokni slai sikito borok. Qualify mang si joto, graduate mang. Borokni uansukmung, o je lekha pora kwrwi netani uansukmung borok bai bwksa borabor dongna, kunu dino wngya. Borokni uansukmung teibo bwskang agokjak. Hingkhe omo hai borok rok kunu dino wrong step kunu dino no sinaiya. Karon bong thani giyan tongo, lekha pora tongo, duniya nukjak, borok kunu dino wrong step naiya. Chwng hai cherairokni kok sao ang. Right jeta uansugo, right no uansugo samung tong. Hingke nwng VC election o norok VC election khe khaidi hinwi chesta khaiya, VC election khe wngthu hinwi norok muchungya. Takhe norok candidate, norok se sailai sidi sakno bacharinani. Yakhe seklai bulai borok tabuk. Abono uansukna nango chwng public, chwng public, chwng public hangarno chwng diamond swnamo. Chini thani tamo maya tong hai se. Chwng naikhe hingkhe chwng bebak khlai mano hai se. Bebak khlai mano. Hingkhe bono ta panchayat election abo aswk bosorni pore wngmani, aswk bisini pore wngmani. Uansukdi kaisa, o panchayat election o jate borokni bagwi toktwi simino tongnani. Toktwi, toktwino karwi tei mungsaya. Toktwino karwi tei mungsaya. Tini kuno borok YouTube o phaiwi norok answer rida mankha. Rida rikha je panchayat election tamo khaiya. O Tiprasarokni hamkrai wngano, Tiprasarok develop wngano, para amchaio samung riwano, Tiprasarok kam manano. Abono uansugwi da khlaiya. Authority ri manglak borok, borok thani o word kwrwi. O word kwrwi. Chini para hamkrai, chwng samung mannani, abono kebengwi tongnai bodol rokno, chini Tiprasani future no kebengwi tongnai rokni bodol rokno chwng toktwi yapharnani chini sako dom tabukbo tora tongkho. Norok tamo uansuk? Norok wada uansuk je chwng borokno toktwi yaphar mano, chini sako tabuk phano omsu jora twi khomota tongkho. Norok wada uansuk? Sabo kebeng ang thaising sawi paikha norokno. O kebengnai rokno yapharnani bagwi toktwi busuk jora twi tabukbo tiyar tongkho. Chini Tiprasa rok, chini Tiprasa dophani hamkrai uansuknai rok. Chwng para kisa kheno kok banglaio. Omo hai maya, omo hai maya, omo hai kwrwi. Tini o panchayat election ni through teno jodi wngwi kwplai wngkha hwnkhe chwng bebak abono successful khai mano. Phiyaba kintu o kebengnai bodol jodi kwplai wngwi thangkha hwnkhe nwng tabuk je situation o tongo, o jorabo o situation o nwng thang kwlainai. Obono swngo ang tabukbo norokni josh da tongkho. Je panchayat election wngkhai chwng 100% chwng kwplai wngwi mano. O josh to da tongkho. Kwrwi hwnkhe o josh ma swnamnai hai se tabuk. Kwrwi hwnkhe o phan tabuk ma kharinai hai se. Ma kharinai. Bubagra khai nini future, ani future ni bagwi uansugwi fight khaiwi tubui phaio hwnkhe nwng khai josh kwrwi. Nwng khai nini bisingo kerengkari. Nwng khai nini bisingo walaijak. Abo hai khe to o josh phaiglak. Naidi kaisa alu bosta o, alu bosta o kaisa alu sokka hinkhe kwbangma alu bo sogwi thangnai tei kaham tongmani phano. Tam khlaina nangnai je alu kosok bono nugwi tongkhai bostani simi romboi khitarwi rwdi. Tei baki alu abo joto kaham nwng jebabe muchungo abo hai khlai no alu tongnai. Nwng kintu o kosokno khibi rohoya hinkhe o alu tei kaham tongmani phano sogwi thanai. Bujikha na ang tam sana nai norok. Ang obono sanai je bubagra chini bagwi je mehnat khai tongmani, je fight khaiwi je panchayat election khlai rinani notice je okhoroi phaimani, o je mehnat, o je kosto bubagrani, o kostono magna ta khibidi hai se. O bubagrani kostono ma uansuknai hai se. Busu jora twi kosto khe fight khai tini o jorao o position o phai sok phaikha. Obono jodi uansukha hinkhe norok kunu dino magana khibiglak. Bubagrani je kostono, nini Tiprasa amchaio je hamya wngwi tongmanino nwng uansukha hinkhe tini o panchayat election nwng kha bai khuk bai samung tangnai hai se. Oboni bagwi magana ta khibdi. Jesa phano wngwi tongdi bwkha bisingo. Phiyaba nini kaisa uansukmung sob somoi age ma tongnai, bwskango ma tongnai. Chwng Tiprasa rok deprive o klaijak. Chwngno bui thungjak. Para amchaio hamkrai wngnani riya. Chini Tiprasa dophani je sanmani Tipraland, Greater Tipraland wngdi, 125 Amendment Bill wngdi, chini language wngdi, kwbangma chwngno je thungwi tongmani, aborok poila chini bokhorogo sob somoi Tiprasa hinkhe ma tonainai. Ma tonainai hai se. Hingkhe aboni bagwino norok borokni bisingo kwbangma jorao kha baimani jora phaio. Borokni bisingo kwbangma jorao jolimani phaio. Kha khammani jora phaio. Phiyaba o jorano mang romwi achugwi tongkhai, uansugwi tongkhe, nwng sakno bo butharo tei nini dophano bo butharmani klainai. Nini para amchaino bo nwng butharmani klainai. Ang tini bujokya. Ang norokno bujogo hinwi norok ta uansukdi. Ang norokno bujoknani usuksa phano ani thani kwrwi. Tini ani bwkhani kok ang norokno samani se. Tini uansukna nangnai chwng hai se, ang kwrwi hinkhe abo wngya. 100 kanani 1 taka kwrwi hinkhe 99 wngo, tei bono 100 hinjakya. Chwngba ma uansuknai twi, ang kwrwi hinkhe ani parano ang kaham khlai manglak. Ang jesa khe bo ma thangnai, jesa khe bo ma tongnai. Omo hai se ma uansuknai hai se. Norok to bujio, norok bebakno bujijak ang saui mano. Ang aswk kok sana thangliya bebsong. Chwng bubagrani kostono ahaino hao ta khiklai di. Chwng je bubagra chini Tiprasani imangno twi uansugwi muktwi thangya, obono chwng bubagrano phan ma rinai. Chwngbo chini future no, chini para amchaino bahai khlai develop khainani, abo chwng uansugwi ma tongnai hai se. Hingkhe hambai bebsong tei bisi kok saliya, malainai norokno haino hai next video o. Hambai.